Ed ecco qui un nostro amico di Cantiamo Napoli, lui è Michele Taurino. Ciao! Ciao bella, come si va? Tutto bene a te? Tutto bene, alla grande, cerchiamo sempre di andare avanti. Sempre. Come sono andate le vacanze estive? Alla grande, ci siamo divertiti, fresche fresche sono diventate, però ora si pensa all'inverno. Eh certo, Quindi, Natale, Buon Natale, tantissime tantissime cose. Eh? Io voglio mandare un bacione a questa bellissima struttura che è favolosa e ovviamente a Criscuolo, la famiglia Criscuolo Cantiamo Napoli. E mandiamo un bacio forte. Sì. E a Teleangri. Teleangri, Antonio, eh, un bacione Antonio, fortissimo. Un bacione forte, forte. Allora, Dimmi. che cosa mi fai ascoltare? Un brano che Ci piace, fai che ascoltare? piace ad Antonio. Sì. Abbiamo fatto anche il video, passa d'Antonio, Teleangri. Il brano è Ma si me sient. Ma si mi sient, è un po' uno scioglilingua. Ok, scritta da Peppino Di Bernardo, Ti mandiamo gli un bacione arrangiamenti forte, forte. sono di Alberto Costa e la voce di Michele Taurino. Eh sì. Ok. Almeno questo, non è che sia venuto solo a presentarla. Ah, tutte cose. Almeno canta lui. Almeno canta lui. E quindi non ci resta altro che ascoltare questa canzone e salutare il nostro pubblico perché noi siamo quelli di Cantiamo Napoli. Io volessi sapere a dove ti trova, con chi stai si dorme con se un figlio ti chiama c'è mamma, o stai ancora aspettando l'ave. Ma se mi sento risponde mamma, è sempre chi sto numero, aspetta che mi telefona, non ti nasconderà più. Ma se mi sento risponde mamma, ai non ti chiede riflettere, ora si so ancora libero, no non ti chiede resta. Ma se mi sento risponde mamma, caccia sto manito all'anima, far riposare che sti lacrime, si pure non ne ha staccato. Era meglio se non ti incontravo, così non mi aveva attaccato, ma ne più con l'anima mio cuore, se così io poi mi aveva trovato. Ma se mi sento risponde mamma, è sempre chi lo sto numero, aspetta che mi telefona, non ti nasconderà più. Ma se mi sento risponde mamma, ai non ti chiede riflettere, ora si so ancora libero, no non ti chiede.